Бер дакхорах лаьцна болу пайданаш хьахор бу вай. Лоьра Ӏилман дайша уьш вайна билгал ма-дарра. ХӀун пайда бу бер дакхийча нанна, оцу беранна? Ткъа Дала Къуръан чу аяташкахь хьахийна бер дакхорах лаьцна. Шен бер кхоччуш кхио луучо, Ӏалашдан луучо шен бер дакхош кхиадойла шина шарахь. Дала Къуръан чохь боху: «Наноша шайн бераш дакхадойла, уьш дакхо луучарна, кхоччуш шина шарахь». Дала кхечу аятехь боху: «Оха вахью дира Муса-нене, и вакхаве», аьлла. Иштта Дала кхечу аятехь боху: «Бер кийрахь леладарна, бер дакхорна ерриге хан хьалаьцча, 30 бутт хуьлу». Ткъа ненах схьайолуш йолу шура цу бер кийрана кийрахь вовшахкхетта желудкина дӀаса атта хуьлуш ю. Иштта ненах хьайолуш йолу шура цу беран мел оьшуш долу витамин ша дерриг цу ненан шурехь хуьлуш ду. Дакхош долу бер хьекъална ира, говза, тӀах аьлла хир ду. Иштта, дакхош долу бер и доккха хилча, сахар цамгар йолуш хир дац и, цунна дуьхьало хир ю цунна. Иштта, и бер динчул тӀаьхьа цхьа совнах вес йолуш дестина хир дац, я багара цергаш охьаегаш яхкаелла хир яц цунна. Динчул тӀаьхьа тӀах аьлла, хьекъал долуш хир ду бер дакхош мел ду. Иштта, оцу бер могушаллин дарба ду бер дакхорехь, цамгарш дехьош хир дац бер дакхош мел ду. Иштта, ненах схьайолуш йолу шура цу беран хьашт йолчу кепара АллахӀо йовха йолуьйтуш ю, йохъяре хьашт ца хуьлу ненера хьайолуш йолу шура бер дакхочу хенахь. Иштта, цу нанна могушаллина пайда бу бер дакхорехь. Иштта, цу ненера совнах йолуш йолу вес дӀаер ю бер дакхош мел ду. Иштта, цу ненан цамгарш лехьорехь дарба хир ду, цамгарш ца лехьорна бер дакхош мел ду. Иштта, цу нанна бер дакхош мел ду цкъа а накхех рак цамгар хир яц, я кийрахь рак цамгар хир яц, бер дакхош мел ду. Иштта, и бер динчул тӀаьхьа цу берах цӀанъяларна дарба ду, бер дакхош мел ду. Иштта, шолгӀа бер хиларна дарба хуьлу, бер дакхош мел ду. Иштта, дакхош долу бер шен ненаца уьйр дика йолуш кӀеда-мерза хуьлу и. Шен бер дакхорчера даккха луучо ши шо кхачале хьалха, цо дагадаийтойла-кх шена, цу беранна долуш долу дарбанаш а, пайданаш а.